De saint Augustin, les Confessions, livre 9, chapitre 4, suite. Lorsque je lisais le verset suivant, je jetais un grand soupir du plus profond de mon cœur et m'écriais « Je serai en paix lorsque je serai en Dieu. Ce sera en lui-même que je prendrai mon sommeil et mon repos. » Ô bienheureuse parole! À quoi j'ajoutais « Qui sera capable de nous résister lorsque cette autre parole sera accomplie? La mort a été engloutie par la victoire. » Vous êtes, Seigneur, cet être admirable qui ne change pas. En vous seul je trouve le repos qui fait oublier toutes les peines, parce que nul autre n'est égal à vous et qu'il serait inutile d'acquérir tout ce qui n'est pas ce que vous êtes. Voilà, Seigneur, le fondement de la solide espérance dans laquelle il vous a plu m'affermir. Je lisais ainsi ce psaume avec ardeur, et j'eusse bien voulu pouvoir faire quelque chose pour toucher les oreilles sourdes de ces morts dont j'avais été l'un des pires lorsque je m'élevais avec une opiniâtreté et un aveuglement étrange contre vos saintes écritures, si pleines de la douceur d'un miel céleste et si éclatantes de votre lumière. Et je séchais de douleur en pensant aux écrits contraires à ces divins livres lorsque je me souvenais de tout ce qui s'était passé en ces temps que j'avais si inutilement employés. Mais je n'ai pas oublié, et je ne veux pas aussi passer sous silence, la rigueur avec laquelle vous m'avez châtié et la promptitude admirable de votre assistance que je sentis. Vous me tourmentiez alors par un mal de dents. Et quand il fut arrivé à un tel excès que je ne pouvais plus parler, il me vint en pensée d'avertir tous ceux de mes amis qui étaient présents de vous prier pour moi, mon Dieu, qui êtes la source de toutes les grâces. Ce que j'écrivis sur des tablettes et leur donnai à lire, nous ne fûmes pas plutôt à genoux pour commencer nos prières que ma douleur s'évanouit. Mais quelle douleur, mon Dieu, et comment s'évanouit-elle ? J'en fus épouvanté, je le confesse, car je n'avais de ma vie rien éprouvé de semblable. Cet effet si miraculeux grava profondément en mon cœur le pouvoir de votre divine volonté, et ma foi m'en donnant de la joie, je louais votre saint nom. Mais cette foi ne me permettait pas d'être sans inquiétude dans le souvenir de mes péchés qui ne m'avaient pas encore été remis par le saint baptême.